litum berta ki piatum nili nang litum manchoning risi nang litum bang lo nang litum pancuro lo election dat pen press atu malong nili lam ningje je pin la pini ka ningje ke la pohelo election ahut nili tum phan rat tong ni tum phan nga perem lo ne mate BJP ba komane RSS atum tong voting machine bang tampering dat lo ne mane ko tampering polote pahe no dat lo ne pilone nitum pu pedet po non pu tek dat lo chini dat po non man ke bang mo phi ke klang yi ke ma lai hui sita non neli phan ningje tu po neli party atum ajaha tu nang pu olo ki pu nang ningje tu po na pu ye ningje serak non na pen ningje tu po na pu abang ke election ke rem ke la Congress tu men ka chelang apot ba akapre ka party tu men ka chelang Congress chot kalilo la opposition party tu apan ka chelang pen apot lo pusi nili panang pulo la si opposition party tu pen APHLC tu la non kevangji MSC election bang ke chelang lik pu nili tu apan pu non pulo la si nilita ahok alam ke aprang penta la jirpo ka chibi ke la MLA election phanana aprang penta la so jirpo ka chibi ke doverji pule tungi puta kali la si non nili ki pu kangtung ke lalo non MSC election ning cicloner cap baksi dolo la so MSC election na long bangke ni tu APHLC debt si claim po la pen pini pen ke APHLC debt si nilitum la rat debt ke Georgia phan long le ke Georgia phan ke do ana kamta APHLC atum debt si nilitum claim po anut ka prek national party atum pen ke nilitum chelang le debt po national party pulote doolo congress lo BJP lo CPIML lo CPI lo ba ason ka prekta dui lang mene halai hue party pen antani tum chelang le det po APHLC tum det si claim po pusi pini neli kapangda la hello alam